Molweni namkelekile kweza se-TV ngesikhosa. Namhlanje sithetha ngumnakwethu uLawrence Mphahlele ohlala ePretoria osebenza ebank njengemanager. Unabafazi ababini. Owokuqala nguThulani Mahlangu bahlangana ngo-2006. Owesibini uCaroline Moswane bahlangana ngo-2015. uCaroline ke uthi uLawrence ungumuntu onothando onobele. uLawrence ufuna ukuthatha umfazi wesithathu. Uyabuza ke umseleku ukuba why ufuna ndikuncede kule game. Uthi ke ubhuti kulo wesithathu ingxaki lo wesibini akavumi umail nje uvalile eminyango kanti umfazi oqala akana problem. Bathathe iminyaka e16 ke nomfazi oqala kanti lo wesibini i8 banabantwana abathathu nokuqala kowesibini unabantwana abayi2. Uthi ke uLawrence akayithandi idivorce. Kungcono athathe omnye umfazi ozozonceda lo ukhoyo. Kodwa ke xa ethetha ingathi usithatha ngoba banengxaki nomfazi oqala. Unkosikazi wesithathu ke igama lakhe nguTemoho Matsimela bathandana naye for 6 months. Wazi umfazi omnye ngoba waxelwa ngumfazi omnye. uLawrence ke umthembisile uTemoho uba noba bayavuma or abavumi akayindawo uyamthatha. Bafikile ke uLawrence nomseleku ebafazini bafika kungekho nomnye oqumbileyo. Uye wadana ke umseleku ngoba kaloku bexelelwe uba lo wesibini uzawufika embi nje ebusweni. Umamkhulu ke ubemane ejonga umamncane uthe ke umamkhulu ngeke atsho lutho yena. Owesibini ubuze kuba why. First wife uthi akanandaba noba wenzani. Uthi uLawrence uzothatha isithembu for umuntu azozoncedisa umamkhulu kuba banengxaki. Uthi ke umamkhulu makangaxoki ngaye makathathe isithembu xa esifuna. Unkosikazi wesibini ke uthi aka-understand uba sithathelwani isithembu. Owesithathu uthi ke uLawrence ufuna uqinisa ikhaya. Waphinda wathi ke uLawrence uzobuya athethe nalo wesibini ekamereni. Oqala ke okwephethwe intsini ke umfazi bengathethi nenye kwezithethwayo. Umfazi wesibini uthe if ebesazi uba uyajola uLawrence bezambulala nokumbulala. Uthe kodwa ke akavumi kodwa waphinda wathi uyavuma. Uthi ke umseleku xa uthi awuvumi ayazi na uba noba uyamvuma noba awumvumi basazoqhubeka bathandane. Ubuzile ke umfazi oqala ebuza uTemoho uba uthandeni ngaye. Wathi ke kaphendula uTemoho waphinda wathi kodwa kuyafana noba ungenzani vele akhonto azoyithetha yena. Uthi ke umseleku yena semazisile ke umuntu wabo. Uthi ke lo wesibini ayingomuntu wethu ngowakhe. Uthi ke umseleku ngowenu ngoba xa behlangana kufana noba nihlangana nonke. Wenda phe evuma ke unkosikazi wesibini kodwa enqikiza. Awokugqibela ke uthe umfazi wesibini yena if umseleku uLawrence yamthatha umfazi wesithathu yena uyaphuma kuzofuneka akhethe phakathi kwabo. Umamkhulu ke uthe yena uhamba nezihambayo. Okwami ke ndithi if umamkhulu usekhona kulo mtshato useza umfazi wesine ngoba uLawrence xa ethetha uthetha bhekise ngakumomkhulu esithi ngabo abane problems. Cela siqhubeke ke silike siphinde subscribe. Inkosi.